סוף פרשת זכור, די וואך סוף פון די פרשה שטייט זכור אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים. לכאורה איז שווער פארוואס שטייט דא א לשון יחיד זכור אשר עשה לך עמלק? ס'וואלט געדארפט שטיין זכור אשר עשה לכם עמלק, מ'רעדט דאך צו כלל ישראל, וואס עפעס א personal message? ס'איז אין לקיטה בתר לקיטה פון רבי שמואל אלתר, ברענגט ער בשם די רבי ר' בונם פון פשיסחא, אז ס'ידוע עמלק האט נישט געקענט שולט זיין בעצם אויף כלל ישראל, נאר וועם האט ער געכאפט? די נחשלים, די שוואכע וואס זענען שוין געשטרויכלט געווארן, וואס זענען שוין דורכגעפאלן, זיי האט ער געכאפט. ווער זענען די נחשלים? די וואס האבן זיך פורש געווען מן הציבור. איינמאל מ'איז שוין separated, איז שייך צו פארכאפט ווערן זייער גרינג. מ'האט עס געזען נאך די מלחמה, די אלע אידן וואס זענען געגאנגען אפילו מיט א מנין, אבער זענען געגאנגען אין די פארווארפענע שטעטלעך, איז כמעט נישט געבליבן קיין זכר, איז נישט געבליבן קיין רוב מנין און בנין איז אפגעווישט געווארן. פארוואס? מ'האט זיך אפגעשיידט פון רוב ציבור, איז נישט איז געווען זייער שווער זיך צו האלטן. זאגט אונז דא פסוק דא א גרויסע יסוד, זאלסט וויסן עמלק איז שולט אויף א מענטש נאר אויב איז א יחיד אפגעשיידט פון די ציבור, דורך דעם וואס מען שיידט זיך אפ גייט מען אריין אין א גרויסע סכנה, ס'איז זייער גרינג צו פארכאפט ווערן. זאגט דער פסוק, זכור אשר עשה לך עמלק, מיט דעם וואס האסט דיך געהאלטן אלס א יחיד, דעמאלס האט דיך עמלק געקענט כאפן, לאמיר זיך האלטן צוזאמען, און אייבערשטער העלפן מיר קענען בייקומען די יצר הרע, on that note, thank you for listening.